Trzeci nad ranem walenie do drzwi. Idzie tako zaspano kobieta otworzyć. Kto tam? Ja jest twój chłop. Puść mnie. Mikaj cię nie puszcza. Zajrzeć jest złożarty jak świnia. Wracaj stamtąd, skąd żeś przyszedł. Ale ja mam piękne kwiatki do pięknej kobiety. Wracaj stamtąd, zresztą wsadź sobie jakaś te kwiatki. Ale ja mam piękne kwiatki do pięknej kobiety. Nikoj cię nie puszcza. Ale wiecie, walił tam jeszcze jakiś czas. Ona go nie puszczała. No w końcu i się żal go trochę zrobiła, pomyślała. No mój chłop, no pójdzie sąsiadka do roboty, ona jest taka zołza, jak ona to go obejrzy, to zaś na całej wsi, jako ja jest to też zołza. W końcu otwiera mu te drzwi, patrzy się, no kaj masz te piękne kwiatki? No, a kaj jest piękna kobieta? Kiedyś z biesiady przyszedł, że o 4 do domu narąbany jak pieron, wiecie. Nie chciał babów obudzić, ani teściowej, ani swojej baby. Nikaj, że nie oświecił żadnego światła, nawet u siebie w izbie. Ale właża do tej izby swojej, patrzy się, a tam w rogu taką białą postać. Ktoś ty, się pytał. On tak rzeczniczką odpowiedział, jestem z wierchu, anioł stróż. Jakżeś był malutki, byłbyś w kolebce, się łobalił. Z kolebki byś wypadł, a ja ta kolebka trzymał i żeś nie wypadł. No, padłoż. W szkole chłopcy ci chcieli noga złamać, jak żeście w bala grali, a ja ta noga trzymał i że ci nie złamali. Padłoż. Byłeś przy wojsku, kula już do ciebie leciała, a ja ta kula odsunął i cię nie zaszczeliło. W końcu mnie to rąbło, bo jakaś ty piero nie był, jak ja się żenił. Do starego autobusa jeszcze z takimi rozsuwanymi drzwiami wlazł taki łożarty, a tam zaraz przy drzwiach siedziała konduktorka. Ta go dojrzała, widzi, że taki łożarty go do idź pan do przodku, bo pan jeszcze tu wypadnie. Poszedł do przodku, nachylił się tam nad kierowcą, a kierowca, bierz się mi pan stąd, bo pan mi tu dychał i mi przeszkadza. Ten zaś poszedł do zaczku. Idź pan do przodku, bo jeszcze mi tu pan wypadnie, będzie wypadek. Ten zaś poszedł do przodku, nachylił się zaś nad tym kierowcą. Bierz się pan z pierony, bo pan mi tu przeszkadza w jeździe. Aś poszedł do zaczku, a ta konduktorka, a kaj mu pan bilet? O, no jaki bilet? Przecież ja cały czas piechty idę. Odwiedził w chałupie Francek Alojza, bo dawno się nie widzieli. Przyniósł flaszka. No ale ten Francek się tak rozglądał po tej izbie. Patrzy się, a na ścianie taka dupno wanna wisiała. Nie chciał być niegrzeczny, nie pytał, bo myślał jakąś dekorację albo coś. No ale wiecie, popili, zrobiło się fest późno. No i ten Francek się pytał, Alojz, ja widzę, że tu na tej ścianie coś wisi. Co to jest? Ale już go do... Wiesz, Francek, to jest zegar z kukułką. A każdy widzisz kukułka, jaki zegar z kukułką. Ale już wziął spod stoła taki kij bejsbolowy. Jak przywalił w ta wanna, a za ściany sąsiad. Za 3 w nocy. W zatłoczonym autobusie przy oknie siedzi taka kobieta, a nad nią się tam korybie, dycha i tam i beko, taki facet. To tak jakiś czas trwało. W końcu ta kobieta nie wytrzymała. I go do, panie, przestań mi tu pan bekać i dychać na mnie. To pan taki łożarty jak świnia. Moszy morda. On powiedział, pani, a pani jest brzydka kobieta. No i co z tego? Pani, ja do jutra wytrzeźwieja, a pani będzie nadal brzydko.